Loron di'ak maluk haree-na'in Tatoli Atuál ninian, hanesan ita hotu hatene, kazu disputa rai iha aldeia Metin Tolu, suku Bebonuk, iha ne'ebé Tribunál Rekursu la a favór ba Lourdes Menezes, tanba ne'e daudaun ne'e advogadu sira kontinua ko'alia kona-ba kazu ida-ne'e. Hanesan ita hotu hatene, kazu disputa rai iha Bebonuk hahú kedas iha tinan 2009, bainhira autór hatama prosesu ba tribunál ho alegasaun katak rai ne'e família nian. Iha tinan ne'ebá kedas, tribunál deside katak rai ne'e pertense ba Lourdes Menezes. Nune'e mós iha tinan 2014, iha tinan referidu kazu disputa rai hahú julga iha Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili ninian, kontinua a favór ba Lourdes Menezes. Aleinde ne'e, iha tinan 2021, autór ka réu hatama nafatin rekursu hodi kontesta rai ne'e no husu atu sai na'in ba rai. Iha tinan 2026, iha loron 9 fulan Janeiru tinan 2026, Tribunál Rekursu Laterál foti desizaun hodi a favór ba Mari Alkatiri. Tanba ne'e hanesan horisehik ita akompaña ona Primeiru-Ministru mós tun halo asaun solidariedade ba Lourdes Menezes hodi kontinua nafatin hela iha rai ne'ebé nia hela ba. Maibé husi parte autór nian, Mari Alkatiri mós nafatin husu atu nafatin tuir desizaun ne'ebé Tribunál Rekursu aplika ona. Atu hatene di'ak liután kona-ba oinsá pozisaun advogadu ba Lourdes Menezes nian, tuirmai ita akompaña advogadu. Mas atu hatete de'it katak iha situasaun ne'e andamentu prosesu hotu ne'ebé mak la'o. Dala ruma ita-nia sidadaun, liuliu hanesan señora ne'ebé maka atuál hela iha ne'ebá, nia espresa nia sentimentu relativamente ho faktu hotu ne'ebé maka akontese. Tanba ida-ne'e hanesan sidadaun, talvés maneira ou meius ne'ebé maka kabe ba iha prezensa Primeiru-Ministru nian, ida-ne'e kompeténsia ketak ida ne'ebé maka hanesan líder nasionál, além disso, hanesan Primeiru-Ministru, oinsá ho lamentasaun, suspirasaun ba iha situasaun ne'ebé maka iha andamentu laran halo sira la satisfás. Prontu, através komunikasaun ou meius, maneira oinsá ha'u la hatene, klaru ke ida ha'u hatene katak Primeiru-Ministru bá ne'ebá. Doutór haree, doutór konta took, rai ne'e nia estatutu ne'e oinsá, rai ne'e agora daudaun sai polémika ou disputa ne'e, nia estatutu oinsá? Ne'ebé ke doutór fó asisténsia legál. Prosesu ne'e hotu ona. Hotu ona. Última prosesu ne'ebé maka hanesan advogadu ba iha prosesu ne'e maka rekursu estraordináriu. Tanba liuliu Tribunál Judisiál Primeira Instánsia, nia mak iha koñesimentu másimu oinsá inísiu prosesu, kuandu autór instaura asaun ne'e, nia mak hatene liu. I nia, através maneira andamentu prosesu sivíl, to'o ba iha faze produsaun provas, nia mak hatene muito bem. I ho razaun sira-ne'e maka hanesan ita-boot sira talvés rona tiha ona, i ha'u rasik hatene muito bem. Ho razaun sira-ne'e maka faze ba prosesu ida-ne'e ne'e to'o ikus liu, ne'ebé maka mosu dezentendimentu hanesan atuais ne'e, prosesu ne'e la'o ho desizaun ba dala neen. Desizaun ba dala neen ne'e ita ko'alia hanesan ne'e. Kuandu asaun ne'e instaura iha 2016, ho produsaun provas, rona testemuña sira, ne'e Tribunál Primeira Instánsia deklara absolve señora Lourdes Menezes, husi pedidu autór nian. Primeiru. Segundu, kuandu parte autór la satisfás ho desizaun ne'ebé mak a favór ba señora Lourdes, autór rekorre ka aprezenta rekursu ba iha Tribunál Rekursu. Iha buat simples ne'ebé maka entendimentu Tribunál Rekursu nian hodi deside atu halo rejulgamentu ba faktus balun. Liuliu kona-ba faze ida ne'ebé mak ami seidauk halo iha primeira instánsia, mak hanesan inspesaun lokál. Ya kan? Entaun Tribunál Rekursu deside hodi halo rejulgamentu. Quer dizer, ita julgamentu foun fali, i kumpre orden Tribunál Rekursu nian katak imi bá halo lai inspesaun lai, depois mai deside foun fali, tuir imi-nia rezultadu inspesaun. Ba provas ou produsaun sira, provas sira seluk ne'ebé mak iha ona, la presiza. Ida ne'ebé mak karik nesesáriu husi parte rua atu solisita ba tribunál atu rona tantu testemuña ou provas ruma, ne'e prontu, depois mak atu la'o. Razaun refere, Tribunál Primeira Instánsia kumpre orden Tribunál Rekursu nian lori ba halo inspesaun iha lokál. Kuandu hanesan ha'u ko'alia, ne'e Tribunál Rekursu nia desizaun. Entaun, depois halo inspesaun, fila mai Tribunál Primeira Instánsia, haree tiha hotu provas, no rona tiha hotu testemuña sira, mantein nafatin desizaun katak absolve señora Lourdes Menezes husi pedidu autór nian. Ne'e dala tolu ona mak ne'e. Loos ka lae? Entaun, parte autór la satisfás nafatin ho desizaun refere, i instaura tan rekursu ba Tribunál Rekursu. To'o Tribunál Rekursu mantein nafatin provas hotu ne'ebé mak iha, hodi deside katak Tribunál Primeira Instánsia deside loos, i ami mantein desizaun Tribunál Primeira Instánsia nian. Ne'e bolu dehan prosesu normál i nia rekursu ordináriu, ne'ebé mak la'o normál. Loos ka lae? Ne'ebé faze ba ne'e dala haat ona. Rekursu hatún desizaun Tribunál Primeira Instánsia fó desizaun dala rua a favór ba señora Lourdes. Tribunál Rekursu fó desizaun dala rua mós, primeiru maka haruka rejulgamentu, i ida ikus liu maka rekursu ordináriu ne'e maka haruka dehan mantein desizaun Tribunál Primeira Instánsia. Quer dizer, señora Lourdes maka iha direitu ba rai ida-ne'e. Buat hotu ne'ebé mak hanesan señór Primeiru-Ministru ko'alia, iha duni iha prosesu laran ne'e akontese faktus. Iha duni faktus balu ne'ebé mak ita tenke toma konsiderasaun. Ha'u hanesan advogadu, la'ós ba prosesu ida-ne'e de'it. Ami mós, ha'u mós kaer prosesu ne'e la'ós dehan ezije dehan hakarak tenke manán. Prosesu barak mós dala ruma ha'u lakon. Tenke onestu. Lei hatete dehan iha asisténsia. Mas iha prosesu barak ne'ebé maka, iha prosesu balun, liuliu ida hanesan agora. Kuandu haree ba mak la merese atu para lakon. Ida-ne'e dala ruma mós ho na'in hira ninia konvite, katak atu ko'alia buat ruma sobre prosesu ne'e, liuliu ba prezensa Primeiru-Ministru nian iha terrenu, prontu, ha'u tenke esplika buat balu. Ita labele buat ida dehan taka ne'e labele. Ko'alia nakloke uitoan. Se karik governu mai ho nia planu polítiku ida dehan atu halo reforma justisa radikál, tenke tau iha prátika. Ya kan? Ha'u advogadu. Ha'u la garante tantu ekonomikamente, ba iha situasaun ruma ne'ebé maka ita hatete katak dehan ha'u tenke sadere ba ida-ne'e, ha'u tenke sadere ba ida-ne'e, atu hetan benefísiu, ne'e lae. Ne'e ka? Mas karik hatete katak órgaun ne'e maka povu ninian atu defende povu, pelumenus ho prezensa Primeiru-Ministru nian, ha'u hatete katak se bele karik, tau took iha prátika reforma justisa radikál ne'e tenke akontese duni. Ida-ne'e maka ha'u-nia pozisaun. Doutór, hanesan Tribunál Rekursu deside ona akordaun rai la pertense ona ba Señór Lourdes Menezes. Hanesan advogadu, saida mak ita halo tuir dalan legál? Dalan legál mak rekursu estraordináriu. Faze ida ne'ebé mak iha faze ordináriu, Tribunál Rekursu deklara hodi hatete katak Lourdes Menezes mak pertense ba iha fatin ne'ebé mak sira hela ba. Mas desizaun ne'e muda iha faze reklamasaun. Ne'e ka? Tribunál Rekursu muda rasik nia desizaun iha faze reklamasaun. Além disso, iha ami-nia prosesuál karik bolu dehan ônus das provas. Saida mak ó husu, ó tenke komprova. Ne'e ka? Mas iha prosesu ida-ne'e, autór la konsege komprova. Mak hanesan daudaun ita rona iha média katak vendedór ba rai refere ne'e mai husi rai-li'ur. Prosesu boot ne'e, la'ós prosesu ki'ikoan. Ida-ne'e ha'u rasik mós la hatene. Tribunál rasik mós la hatene. Sé mak bá deklara? Autór nia testemuña rasik mak bá deklara. Doutór, será que doutór hatene ka lae, tribunál altera tiha nia desizaun anteriór, Tribunál Rekursu altera tiha desizaun anteriór, hodi parte autór ne'e karik tanba sá, iha faktus balun, iha faktus foun balun. Ida-ne'e seidauk to'o iha faktus foun. Konsekuénsia husi rezultadu reklamasaun la'ós atu muda desizaun. Pelumenus, halo redasaun ne'ebé mak sente katak reklamu husi parte ne'ebé mak la satisfás. Katak redasaun balun ne'ebé maka ou formulasaun provas ne'ebé mak provadus ba iha parte ne'ebé mak manán tiha ona. Seidauk iha fundamenta didi'ak, lori ida-ne'e, lori esplika fila fali ba parte sira, i mantein desizaun. Entaun signifika katak la bazeia ba provas foun ruma? Lae. Rekursu, Tribunál Rekursu altera tiha desizaun anteriór. Bazeia de'it ba reklamasaun, reliansa. Bazeia ba reklamasaun. Husi parte réu atu hatete de'it katak ha'u, dala ruma, além disso, ne'e ha'u mós hakarak esplika. Mak hanesan ita rona, memang reál ne'e hanesan ne'e. Iha impedimentu barak ne'ebé maka iha prosesu ne'e agora ladún furak. Ladún furak. Atu hatete de'it katak hanesan ne'e. Buat ida direitu hak guna bangunan ne'e. Hak guna bangunan. La sala. Ó tenke harii konstrusaun ida, iha surat-tahan ida ne'ebé mak Estadu Indonézia fó ba ó. Atu nune'e komprova katak duni loos iha konstrusaun ida iha direitu de uzu. Direitu de uzu. Atu uza rai ne'e, la'ós na'in ba rai. La sala. Maibé iha ka lae, doutór? Verdade ke iha, husi parte autór nian. Mas nia la halo konstrusaun ruma iha laran. I nia instaura asaun iha 2016. Akontese kompra i venda iha 2013. Mas direitu de uzu ka hak guna bangunan ne'e, sertifikadu ne'ebé mak nia kaer ne'e, mate tiha ona iha 2011. I ema ne'e la hela tiha ona iha Timor ne'e desde 1999. Saida mak ita atu tau ba kestaun atu labele hamosu polémika sá agora. Klaru ke hanesan lideransa nasionál, hanesan líder másimu ba iha rai ida-ne'e, além disso, atuál primeiru-ministru, klaru ke ita hamosu dúvidas ba katuas sira. Tanba sá mak labele. Tanba ne'e mak ha'u la'ós dehan situasaun sira-ne'e ita bele. Ita-nia obrigasaun atu hadi'a setór justisa liuhusi situasaun sira hanesan ne'e, mak ita-nia kolaborasaun, ne'e ka? Ita labele hatudu liman ba A, B, C, katak la loos, mas ita tenke tane halo didi'ak oinsá para buat ne'e tenke la'o tuir nia dalan. Se lae orsida bele hamosu dezastre boot ne'ebé maka iha setór balun ne'ebé mak ita la espera, i ikus liu ita hotu-hotu tenke sai vítima ba situasaun sira hanesan. Entaun, doutór, signifika katak ita-boot hanesan advogadu mós konsidera katak dezizaun ida ne'ebé maka Tribunál Rekursu foti ne'e la justu duni ba iha señór Lourdes? Ba ha'u dehan la justu. Tanba sá, doutór? Hanesan ha'u esplika. Prosesu ordináriu, loos ka lae? Ha'u fó ezemplu. Telefone sira ne'ebé mak agora ne'e, ita-boot sira sura, ho ita-boot sira-nia oin hatete katak telefone sira ne'e hamutuk 10. Loos ka lae? Ita mak sura, loos ka lae? Ita mak verifika dehan na'in mak ida-ne'e, na'in mak ida-ne'e, loos ka lae? Mas kuandu ita hakerek de'it tiha ona na'in mak ida-ne'e, na'in mak ida-ne'e, loos ka lae? Sá ba leten mas sira dehan fali na'in mak la'ós ida-ne'e. Tanba sira haree de'it prova sira-ne'e kan ita mak rekolla. Simples assim. Mas iha, ita-boot iha deskonfiansa ruma ba iha prosesu ne'e ka lae? Ha'u, hanesan advogadu, ha'u tenke haree ba iha faktus, no hatuur lei ne'ebé mak tenke tane faktus ida-ne'e. Faktus ida-ne'e kabe ba iha artigu ida-ne'e. Faktus ida-ne'e ba iha hanesan ne'e. Ha'u lakohi deskonfia. Ne'e la'ós faktus. Doutór hatene ka lae, tanba antes ne'e informasaun hatete katak ita-nia kliente mós simu ona osan indemnizasaun ba rai okupante ne'ebé kada agora daudaun sai disputa ne'e. Mesmu doutór hatene ka lae? Ba ida-ne'e ha'u la hatene, i ha'u la fiar tanba la promove iha prosesuál. Doutór, ita haree ida ne'e akontese karik, parte ita-nia justisa rai laran seidauk atu bele hadi'a di'ak liután, tanba ita haree, misalnya seperti katak hal dala ruma halo injustisa ba iha parte sira. Jadi, problema iha justisa iha Timor. Ha'u simples de'it ne'e. Ema ida, ema rua, tuir loloos ne'e labele hamonu buat ida naran justisa ho órgaun. Ne'e ka? Se ha'u mak sala, hatete dehan Otávio sala, loos ka lae? Fó demisaun ba nia, ou hasai tiha ninia sertifikadu hanesan advogadu. Ha'u pesoál. Mas ha'u lakohi atu hatete katak ema ida ema rua atu estraga órgaun ne'e. Ne'e lakohi. Simples assim. Doutór, prepara tiha ona rekursu estraordináriu. Rekursu estraordináriu tempu sei naruk. Tanba ida-ne'e mak ba ha'u ladún buat fasil, la iha problema. Mas uma vez que Supremo Tribunal de Justiça seidauk estabelese, ha'u bá mak hasoru nafatin ema hanesan, i ha'u fiar katak situasaun ba ida-ne'e difisil mós ita atu muda. Signifika ita hein instalasaun Supremo Tribunal tiha ona? Sin. Doutór, bele atu konfirma tiha fali de'it kona-ba kronolojia kazu ne'e, katak loos ka lae, hanesan ita-boot hanesan dehan katak prosesu ida-ne'ebé maka husi inísiu ne'e la sala señór Lourdes manán ona ba dala tolu i inklui mós manán iha Tribunál Rekursu dala ida. Karik hanesan advogadu ida-ne'e loos ka lae? Tanba daudaun iha públiku sira mós sei konfunde ba ida-ne'e. Tuir loloos ne'e kuandu nia manán ona iha etapa ida hanesan ne'e, la iha, la presiza tan atu fó fali a favór ba iha doutór Mari Alkatiri. Lae, ida-ne'e ohin ha'u esplika tiha ona. Ne'e loos. Antes ha'u esplika tiha ona, faze prosesu loos. Mas ita-boot ko'alia ne'e loos. Ha'u prontu responsabiliza. Karik ho prezensa Primeiru-Ministru sei iha lokál de disputa tuir legál nian, pelumenus. Ohin hanesan ha'u ko'alia tiha ona, ne'e fora husi prosesu. Entaun, ha'u ko'alia tanba, ha'u ko'alia ne'e tanba hanesan advogadu, lei mak haruka. Mas tuir lei, tuir lei, ne'e fora husi prosesu. Entaun, señór mandatáriu haree oinsá? Prontu, hanesan ohin ha'u ko'alia, hanesan lideransa, hanesan Primeiru-Ministru. Kualkér lamentasaun ne'ebé maka ninia sidadaun ida bá aprezenta, mostra nia sentimentu triste. Ha? Señór Primeiru-Ministru marka prezensa, hanoin ida-ne'e, ne'e buat faz parte husi nia karakter orijen ne'ebé mak ita hatene katak ida-ne'e mak karakter Primeiru-Ministru nian. Ne'ebé mak labele rejeita prezensa ema nian iha odamatan. Saida mak akontese, nia hakat 1, 2 minutos nia tenke bá. Ne'e la'ós nia de'it. Kuaze ha'u haree situasaun ne'e, prezensa ita-nia lideransa ne'e dala ruma la presiza iha situasaun ne'ebé mak halo intervensaun ba iha Tribunál de Servisu, mas ita tenke haree mós iha ba parte seluk ne'ebé mak nia marka prezensa. Obrigadu. Doutór, karik hanesan ita-boot atu hatama tan rekursu estraordináriu, mas ba futuru mak hanesan kontinua lakon hanesan liuhusi dalan saida mak ita uza? Ha'u fiar katak la lakon. Ha'u fiar katak la lakon. Tanba signifika disputa rai ne'e kan ita la'ós ema sidadaun baibain ne'e. Ha'u la haree ba, ha'u kaer prosesu, ha'u la haree ba nia sé, nia atu eis-titulár, nia atu sé, nia atu sé. Ne'e ka? Uma vez que hanesan ohin ha'u ko'alia, saida mak ó husu la konsege komprova, ne'e ka? Ha'u mak juís dehan ó labele deside a favór ba ó. Ó dehan telefone ne'e ó-nian, mas ó la hatene númeru telefone, oinsá mak ó atu dehan ó-nian. Simples assim. Mas realidade, Ida-ne'e mak ita atu kontra, ida-ne'e mak saida governu dehan halo mudansa radikál ba iha setór justisa ne'e tenke halo duni. Entaun signifika ita-boot sira deskonfiansa entaun ba iha prosesu ida-ne'e? Ha'u ko'alia tiha ona ha'u la deskonfia, mas ha'u iha provas. Tanba ida-ne'e mak situasaun sira hanesan ne'e, saida mak kompeténsia ne'ebé maka fó ba sira ne'ebé maka agora lidera reforma justisa, tau iha prátika ha'u hakarak haree. I ha'u prontu atu apoia karik sira husu faktus ruma. Maluk haree-na'in Tatoli ninian, ida-ne'e maka pozisaun husi advogadu ba Lourdes Menezes ninian ba kazu disputa rai iha Bebonuk. I atu relembra katak desizaun dala rua husi Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili a favór hodi entrega rai iha aldeia Metin Tolu, suku Bebonuk, postu administrativu Dom Aleixo, munisípiu Dili, ba Lourdes Menezes tanba ho faktu sira katak nia mak na'in ba rai referida. Maibé hafoin rekursu, juís plenária Tribunál Rekursu ne'ebé kompostu husi juíza Jacinta Correia da Costa, relatora, Deolindo dos Santos no Maria Natércia Gusmão Pereira, deside hodi altera iha Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili liuhusi akordaun hodi entrega Lourdes Menezes nia rai iha Bebonuk ba Mari Alkatiri. Husi lejendáriu Anito Soares, Egas Cristóvão, reportajen.